Alì Ma che sta succedendo? Siamo nei guai Tu non sei nei guai, bella mia E chi è nei guai? Nessuno Perché nessuno mi dice niente Pensano che siamo tutti uguali Ma non è così Da adesso in poi Che tu che fai tu decidi sempre tu faccio Da adesso in poi quello che faccio lo decido io Quando sei come qua